Pasidung ari-ari ni natuatua nami on, natuatuanta on hita marsogot. Pos situtu roha nami. Sai tongtong dilehon Tuhanta angka tiur ni ari di na mamulai sahat tu na mangujungi marsogot di ulaonta. Pos roha nami ma tu hamu haha doli nami dohot anggi doli nami, di hita saluhutna, sai Tuhanta ma na mandongani hita, Tuhanta ma na mandongani hamuna. Martangiang hami tutu tu Amanta Debata, asa tongtong dilehon hahipason di hita saluhutna, tarlumobi di hamuna haha nami dohot anggi nami. Songon hata na jempek, hulala marsogot pe hami dung simpul ulaonta mandok mauliate tu saluhutna angka tarlumobi hulahulanta sian ginjang sahat tu toru. Songon i ma sambungan ni hata nami di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Horas ma hamuna, horas ma hami saluhutna. Botima. Jadi songon i ma di hamu bona ni hasuhuton nami di bagasan tingki on. I ma na toho hita sisada lungun, sisada roha di ompunta i Borsak Junjungan. Asa marbungaran ma antong soara ni Tuhanta nang di tona ni ompunta i, jala sahat do i, sahat di partangianganta i, i ma di pomparan ni ompunta Borsak Junjungan. Asa gabe marbungaran i, didok disi gabe boi gabe sumber berkah di hita di pomparan ni ompunta Borsak Junjungan i. Tajujung ma goar ni ompunta i marsada nang tu angka tingki na naeng ro. Sai Tuhanta ma antong na mandongani hita di ari marsogot di na mamungka ulaonta i sahat tu na paujungkon, dilehon dame na sumurung sian Tuhanta i. Songon i ma antong asa tasimpuli ma songon hata ni na matua, asa hujur na pago di jolo ni tapian. Di pudian ni natuatuanta on tu angka tingki na naeng ro, tu dia antong hita mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jadi amang pande musik nami, ala nunga simpul di hami bona ni hasuhuton nang di hami na marhahamaranggi di pomparan ni ompunta Borsak Junjungan, asa hujou hami, hujalo hami sitiotiona, dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa luat sian tarmatio pangandaran parhorasan, baen damang ma antong di hami sitiotio, asa hubaen hami tolu hali horas. Jadi soara on hupasahat hami ma muse tu hamuna simatua nami Simanullang. Songon i ma di tulang nami Sihombing. Hupasahat hami tu hamu tulang. Jadi di hita bona ni hasuhuton, unang pintor laho hita. Ala masuk do hulahulanta, ison hita tetap. Mauliate ma di hamuna amangboru nami marga Silaban. Di goragoramuna tu hami tulangmuna marga Sihombing. Songon i di hita tulang marga Sihombing, hita na mardongan tubu. Songon i ma dohot angka boru nami, bere nami dohot ibebere nami, asa tuson hita angka lae, angka amangboru. Ison hita, ho hita dison. Unang tarmeret hita. Songon i ma hita. Hita na marhahamaranggi, songon i. Boru nami, bere nami. Jadi, i ma tutu di hamuna amangboru nami marga Silaban. Olo tulang. Tarsongon di na dilehon hamuna partingkian di hami bagasan tingki on. i ma songon na naeng mangondasi namborunami di bagasan tingki on. Ima tutu ala mardomu ma i tu partingkian, anggo di ari marsogot ali mata ni ulaonta i nang do tibu hita simpul ulaonta, jala di tonga ni ari, di torang ni ari tong paborhatonta namboru on. Jadi di hami pe tulangmuna tung pe holan na nyiok hami ho naeng na rinding dison na bojong. Alana angka adong dope na i huta na lain dope na dao na huta nasida. Ba tung tong ma ias rohamuna, las rohamuna manjangkon hami bagasan tingki on. Olo tulang. Jadi songon i do di ho amangboru. Anggo hata i nian nga godang be ditangihon ho, dipasahat angka na marholong ni roha tu ho. Auhon ma di bagasan roham amangboru. Jala gomos ho tongtong martangiang tu Tuhanta i, asa ditangihon tangiangta. Dilehon angka hatiuron tu joloan ni ari on di ho, di pudian ni namborunami on. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna tongtong pinomparna. Tongtong pangidoannami, asa lam sada tu joloan ni ari on rohamuna, marsitungkol-tungkolan. Asa anggiat dapotmuna tutu songon na naeng taparsinta di ulaonta di marsogot. Martumbur di hamu panggabean parhorasan di hamuna saluhutna pargellengonnami marga Silaban, songon i angka laenami, amangborunami tu joloan ni ari on. Jadi, di hamu amangnami parmusiknami, dison hami naeng jongjong tulang ni on amangborunami on. Naeng ondasannami ma nian namborunami on di bagasan borngin on. Alai andorang so tusi, asa anggiat di bagasan borngin on hami tongtong martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tu ari marsogot di na mamuhai angka ulaon di parsaurmatuaon ni namborunami on mardalan dohot denggan, uli sahat tu na pasingkophon. Siala ni i amang, di hamu pandenami, asa anggiat tutu dapot ni nasida di ari sogot marmula na denggan, marmuli na uli, marmuli na denggan tu ari marsogot di angka ulaon na naeng sipatupaon ni amangborunami. Baen amang ma jo sian i gondang mula-mula i. Gabe ma amang na malonami. Jala marudut dope pangidoannami tu ho amang na malonami. Asa anggiat tutu di bagasan tingki on marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat tu ari marsogot, dilean ari na tiur, di ari na denggan, di angka ulaon na naeng sipatupaon di ari marsogot. Alani i baen damang ma jo somba, gondang somba i. Jadi songon i do di hamu tongtong do muse di hamu amangborunami do, angka laenami, anggo uju ni ngoluna namborunami on. Tu dia hami marulaon, hutogihon hami namborunami on, ihuthonon ni on do hami. Saat asal dia ulaonnami di hami tulangmuna marga Sihombing dohot amangboru on, torus do anggo namborunami on do, amangborunami on, ihuthonon ni on do hami tulangna. Jadi di siala ni i hami pe sian tulangmuna marga Sihombing di bagasan tingki on, na ingkon tongtong pangidoannami tu hamu, ingkon tongtong ma nian i ihuthononmuna di angka ari-ari marsogot, di angka tulangmuna nang hulahulamuna saluhutna, songon dia namborungkon dohot amangborungkon di na martulang i. Asa anggiat tutu dapotmuna angka na parsinta di rohamuna tu joloan ni ari on, disahaphon Tuhanta angka pasupasuna di hamuna saluhutna. Jadi nga godang diliati hami anggo tano do dohot namborunami on, ala sai diboan hami do ibana di ulaonnami, jala olo mangihut tu hami. Jadi di sada tingki i di hamu amang na malonami, parmusiknami, naeng mangaliat ma nian hami, liatannami ma songon bangke ni namborunami on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Jadi ulahan nami tongtong bolo sian hami nian tulangmuna marga Sihombing, di sangkap ni ulaonmuna na naeng sipatopaonmuna songon pajagaron di sijagaron di parmonding ni namboru nami on. Ndang tagam be roha nami nian angka amangboru lae. Songon i patopaonmuna, anggo songon dia hian pe di rohamuna di hami tulangmuna. Songon dia na rohamuna hian ulaonmuna, las do roha nami. Alana mangantusi do hami nga songon dia pambahenanmuna tu namboru nami on uju di ngoluna, uju di parsahitonna. Alai boi dope dapot dos ni roha di hamuna saluhutna hubereng hami pargellengon nami marga Silaban. Hami ndang dia mauliate ma didok hami tu hamuna di hasadaon ni rohamuna i. Jala mandok mauliate hami tu Amanta na martua Debata. Dilehon dope di hamuna hasadaon ni roha, boi tutu dipatupa hamuna ulaon songon pajagarhon di ari-ari ni ngolu ni, pasingkophon ari-ari ngolu ni namboru nami on. Sude na naeng-naeng i ala ni denggan ni basa ni Tuhan do naung dihilalahon hamuna di pardalanan ni ngolumuna. Dia pe didok hamu, ingkon songon on do tulang, songon on do na boi tarpatupa nami hian di ngolu ni, di pasidungkon ari-ari ni inong nami on, hami hian anggo tulangmuna marga Sihombing ndang dia tardok nami. Ala mangkilala do hami. Alai nang pe songon i amangboru. Dison hunaeng nga jongjong hami angka tulangmuna. Molo sagingan sian umur dohot sian parpinomparon namboru nami on, nga tung be di